Salut gang, on est vendredi, ouais, la dernière journée avant un 3 jours de congé, parce que lundi, c'est la fête du travail. Ou la fête du dollar, ou la fête de la reine, ou je pense que c'est plus la fête du travail.
Comme vous avez pu voir, oui, mon voyage est strappé. Finalement, ils l'ont chargé ici. Hier soir. Moi, quand je suis arrivé ici hier, pardon, j'ai une fin de grippe. Quand je suis arrivé ici, à 2h20, moi j'ai rappelé mon dispatch. Je me dit non, moi j'ai pas le temps. Comme je disais hier, j'ai pas le temps, il faut que j'aille chercher ma fille, il faut que je descende avec un drybox, t'en as-tu un, qui traîne dans le cours pour que je te le descende, puis que je t'en remonte un vite. Ben ils ont fait, oui, on a ça, pas de trouble. Quand je suis revenu au bureau, j'en ai parlé avec les gars, puis ils disaient, oh, demain tu vas aller chercher ton voyage, tu vas monter, ben, tu vas monter avec ta flotte, ben ma flotte est à Richemont. Ben, on va te la changer tout de suite, c'est rien que du rouge. On va te la changer tout de suite, tu t'en vas à Lévis de toute façon. Ben, gros, moi ça me dérange pas, on va gagner du temps. C'est ça. Fait que là, je m'en vais en direction Lévis, ça s'en va dans une écurie. C'est sur le bord, je pense que c'est sur le bord de l'eau, il faut que je recheck, ou plus un gros ruisseau. Ouais, je pense que c'est ça. Fait que c'est ça. Puis après ça, j'en ai reparlé avec le gars, il serait supposé de me refaire redescendre ici pour un préload pour mardi matin que je m'en irais en Ontario. Les deux, ça sera à Metcalfe. Moi, je me dis McCaffrey, mais c'est pas vraiment pas ça. Je pense que c'est deux places que j'ai déjà été. Mais comme j'en ai parlé avec les dispatchs, je suis le chef dispatch. Puis moi, si je vais aller en Ontario, de best, ça serait que je sois chargé le matin puis que je parte tout de suite. Je vais avoir le temps de revenir. Puis je ne suis pas trop pressé parce que là, les deux autres fois que j'ai été en Ontario, là, je compte pas celle de mercredi parce que là, j'étais dans le trafic, c'est pas pareil. Mais à chaque fois qu'ils me faisaient monter ici, après ça, redescendre en Ontario, j'y arrivais pas. Puis moi, je leur ai demandé de revenir à 4 heures. Fait, regarde, si je suis déjà préloadé, moi, j'ai le temps en masse de le faire. Je pourrais même aller plus loin. Je suis à peu près sûr que je serais... partir le matin à 4 heures du matin, je suis à peu près sûr que je serais capable de me rendre jusqu'à Kingston. Sauf celle qui est rendu Kingston, là, tu m'envoies pas un drop pas loin, là, puis après ça, je m'en revenais. Je suis sûr que je serais capable de le faire. C'est pas si pire, Kingston. C'est pas si loin que ça. Il faudrait juste que je vérifie sur le GPS, voir si c'est vrai que c'est faisable, parce que sinon, on va être dans l'arbre. Mais là, c'est ça. Pour l'instant, c'est ça la run aujourd'hui, parce que je m'en vais à Lévis. Je vous remercie encore beaucoup pour les abonnements. Au moment où je vous parle, on est rendu... Non, tasse-toi, oui, ici, comme ça. J'ai regardé hier, on était à 490. Genre, un de plus qui s'est abonné au jour d'aujourd'hui, le 29. Ou, c'est possible, vous allez voir les vidéos en retard, quasiment une semaine en retard, c'est pas une semaine et demie. Mais je vous remercie. Il en manque 10 avant d'arriver aux 500. Je vous remercie beaucoup. Pour le moment, au moment où je vous parle, vous n'avez pas vu la vidéo avec ma petite souris qui est venue m'aider, puis beaucoup. Même que c'est elle qui a gagné pour aller ramasser les petites choses oranges. À la fin, je pensais qu'elle en avait juste 2 dans les mains. Non, elle en avait 3, puis elle a réussi à les emmener. Fait qu'elle commence cette fois, ma petite souris. Puis elle a fini avant moi. Ouais, ça pogne un coup dur sur le papa, ça. Fait que c'est pas grave, non, c'est pas vrai. Je la félicite, regarde, wow, c'est 3 en même temps, là. C'est quand même léger, mais c'est pour une petite fille de 4 ans et demi, là, c'est quand même pesant pareil. Fait que moi, je vous laisse pour vrai. On s'en va à Lévis, puis après ça, ben, je le sais pas encore. Fait que je vous reviens tantôt. Salut, gang.
my Lord, watch me sway. Darkness falls and we all pray, hoping for the light of day. Down to the river I have held the devil's hand, felt the weight of my own sin, burdened by the heart of man. Down to the river, down to the river. Oh, bury me, carry me, oh, far beneath, oh, fire and water me, going down deep, saying, oh, bury me, carry me, oh, far beneath, oh, fire and water me, washing me clean, kerosene creek. Mama taught me how to live, Daddy taught me how to give. Both of them had their own sins. Down to the river, every man has felt the shame. All our blood, it runs the same. Father, hear us as we pray. Down to the river, down to the river, sing, oh, bury me, carry me, oh, far beneath, oh, fire and water.
Salut gang! Fait que mon drop est fait. Tout bougé le 10 en 3 parce que la cliente voulait l'avoir à plusieurs places différentes. D'après moi, il y a une compétition parce que j'ai vu une pancarte. Parce qu'il a l'air d'avoir des tentes, puis c'est pas des tentes style posées pour tout le temps. Là, ça a l'air avec des blocs, puis tu vois que ça a l'air permanent. Temporaire, pardon. Fait que, elle voulait en avoir un peu ici, un peu là, parce qu'il y avait des chevaux, d'après moi, compétition de chevaux en fin de semaine. Ici, je sais pas c'est quoi exactement, c'est du obstacle, de course, j'en ai aucune idée. Puis là, je pense que je me vais pas à bonne place. J'allais un peu plus loin. Ouais. C'est ça que je fais, je fais pas attention. Fait que je vais aller me revirer. Plus loin, on va camper ça dans le bord. Puis, pardon, j'ai encore la gorge qui me pique, je sais que je tousse beaucoup. Je suis vraiment désolé. Donc là, je m'en retourne à Richmond. On va changer le voyage en vitesse. Puis on va descendre ça en catastrophe à l'Ange Gardien. C'est un préload pour. Excusez, je vais juste me retenir. J'espère que j'accrocherai rien. En tout cas, à date, non. On coupe ça au maximum. C'est parfait. Je m'éloigne même de lui. Ouais. Ça prend s'il veut, mais là, excusez-moi, c'est moi qui est plus gros. J'ai besoin de la place. C'est ça. Fait que là, je décolle, direction Richmond. Puis, comme je disais, c'est un préload pour mardi matin parce que lundi, on travaille pas. Fait que je vous laisse, je vais arrêter d'essayer de tousser, puis ben, on se reprend à tantôt.
gang, fait que mon load est fait, puis je l'ai fait sous la pluie. Tellement mouillé que j'ai enlevé mon chandail en embarquant dans le camion, puis j'ai mis mon coton ouetté le matin, parce que j'aurais pas été confortable pour conduire, là, ça faut que je le ramène tantôt. Fait que là, je descends à l'ange gardien, je dépile, je ramasse mes papiers, puis je sac mon camp. D'après moi, je vais même être en retard. Fait que moi, je vous laisse. Il reste les images à se rendre jusqu'à l'ange gardien. Pas rien de spécial en fin de compte, à moins qu'il y ait de quoi là. Si vous voyez que la vidéo est plus longue, c'est qu'il est arrivé quelque chose. Sinon, c'est les images jusqu'à là-bas. Fait que moi je vous laisse gang, on se revoit dans une prochaine vidéo. Là je décolle, fait que merci.